Ges I canser I ddechrau pan o'n i'n 15 oeso'n sarcoma bone cancer a fi wedi ymladd yn erbyn canser ers ni. And basically been going through chemotherapy, numerous amounts of surgery to save the leg. I had to have an amputation in 2011. It just keeps on coming back. Fi wedi gorffen chemotherapy ar y NHS, ddim fwy gallen nhw wneud nawr. So ni'n trial codi arian I gael proton beam therapy. Ni'n trial I codi arian mor gloi ni gallu 75,000 I mynd I Switzerland. So mae mam gallu cael fel operation sy'n mynd I gweithio a ddim cael cancer byth eto. Ti gallu prynu t-shirt sef Nicola a ti gallu prynu siamperi hefyd. Ni'n gwneud fel llythyr. Fi'n fel gweud diolch am y pobl pwy sy'n cefnogi mam a fi'n fel diolchgar am e. Diolch yn fawr iawn I pawb am godi arian. Fi rili yn ddiolchgar. Please rhoi arian I mam. Os ti'n gweld hwn, please donate o. Ac fel o'n i'n dweud, mae dwy o ffrindiau Nicola yn ymuno gyda ni nawr. Emily a Laura, croeso cynnes I chi'ch dwy. Nawr ten, Emily, I chi'n perthyn? Ydw, ie, cefndir fi, Nicola. A ti ddechreuodd yr ymgyrch mae I godi'r arian, ynddo fe? Do, ie. Ers I Nicola cael cancer, oedd sdim digon o, wel, sdim triniaeth ar ôl ar yr NHS I Nicola. So penderfynon ni codi arian iddi cael y proton beam therapy yn y Swistir. So hwnna I gael eto ar yr NHS. Ie, siwr ma Nicola erbyn hyn? Ie, mae'n dda, mae'n neud yn rili dda. Mae'n person rili hapus a positif, so mae'n gret. Ond yw fel teulu, maen nhw wedi cael amser mor galed, ynddo? Ydyn. Maen nhw wedi cael amser galed, wel, ers I Nicola bod yn 15, rili. Ond, ie, so gobeithio nawr yr arian gallwn ni codi I cael y triniaeth. Mi'n siŵr bod hi'n hynod ddiolchgar I'r tîm o ffrindiau gati sydd gyda hi. Ydyn, ie. Faint o dîm I chi nawr? Wel, mae lot nawr. Ie, achos wel, ni'n teimlo'n fod Llanelli I gyd tu ôl I ni, rili, achos mae rili wedi dod o'r cyfundeb at ei gilydd. Mae pawb tu ôl I Nicola yn trial codi'r arian, cadarnhau bod I cael y triniaeth. Ie. 75,000. Ond ni wedi codi lot yn barod. Ie. Ie. Be chi wedi gwneud barod e, Laura? Ni wedi gwneud 20 miliwn, efe? 20,000 yn barod, efe? Ie, 20,000 yn barod. Mae hwnna, ie. Mae lot hwnna just bobl yn rhoi arian. So, sy'n ni wedi gwneud lot o digwyddiadau eto. So, wythnos diwetha oedd fel noswaith Ceri, oedd hwnna wedi codi arian. Oedd, fel oedd y beach boot camp, wnaethon nhw 1 filltir o burpees sy'n swnio'n horrific. Nes ti gymryd rhan? Na. Hwna'n swnio'n dipyn o challenge. Mae'n swnio'n horrific. Oedd rhan fwyaf o bobl wedi gwneud e'n tîmau, ond fi'n credu oedd un menu wedi gwneud ar ben ei hun. So, da iawn ei hun. Wy'n gweld ar y rest o fan hyn bod yna skydive yma yn digwydd yn Abertawe hefyd. Ie, so... Os un o'n chi'n cymryd rhan o hwnna? Na. Ie. A fi'n dwlu ar y crysau hefyd. Ond faint o'n chi sy'n mynd ati gyda'r skydive nawr? Chos mae'n dipyn o challenge hwnna, yndi? Oes, fi'n credu mae doi bobl, so... chwar sister-in-law Nicola sy'n neud e. So mae ddi'n neud y skydive, so mae ddi'n eitha nerfus. Ond mae'n werth wneud, fi'n siŵr. Ond mae ydych chi hefyd rhywbeth chi'n siŵr o gael lot o bobl yn neud bake-off. Mae'n cwbl o wythnosau ni'n neud bake-off yn neuadd Swisfari yn Llanelli. Byddwn ni'n gwerthu cacennau a te a coffi ar y dydd. Os mae unrhyw un eisiau dod lan ar ôl cynod I Sul, gallwn nhw prynu bach o pwdin neu rhywbeth. Os mae unrhyw un yn gallu rhoi cacen i'n gwerthu ar y dydd, ti'n meddwl bydd I ddiolchgar iawn I hwnna, ond dim rhagor Victoria Sponge. Ti'n gyda'r un gyda ni. Ond chi wedi meddwl am pob math o bethau, chi'n gorfod I suppose I chi wylo am bethau gwahanol, cadw sylw pobl, y fe? Unrhyw beth, efe? Ie, I lot o bobl dod. Ni'n gwneud concert yn Porthywyn, so mae ffrind agos I ni Gary, mae fe'n helpu ni codi arian, a mae fe'n canu, so mae fe'n rhoi concert yn Porthywyn yn St Mary's ar Mawrth y Pedwerydd. So mae fe'n canu, a bydd hwnna'n grêt. A chi hefyd gael clwb seiclo yn rhan o bopeth hefyd? Ydyn, so mae nhw'n seiclo o Severn Bridge i'r
Pembroke fi'n credu. So Ma' mae'n hwnna'n cymryd Ydi. 14 awr fi'n credu, mae'n mynd i cymryd. So mae'n lot. Ydi. Ond os yw'n rhywun â syniad i godi arian neu eisiau helpu Oes, chi mewn ie. unrhyw ffordd, allan nhw jyst gysylltu da chi achos chi'n falch unrhyw un i helpu fi'n siŵr, efe? Ie, ni'r gyd social media, ni'r Facebook, ni'r Instagram a Twitter. So os mynd unrhyw un sy'n gysylltu ni, gallwn ni roi rhywun neges i fi neu Emily. Ie, bydd ni'n hapus. Ond gwybod mae'r ysgol hefyd, ysgol y plant i bod yn weithgar iawn, do? Ydyn, maen nhw wedi bod yn amazing, actually, achos o'n nhw wedi cael dydd oedd y staff i gyd wedi prynu crysau tŷ hyn, a oedd y plant i gyd wedyn gallu wisgo rein neu dillad i hun, a wedyn oedd rhoi arian i'r Nicola wedyn. Ond fi'n credu o'n nhw wedi codi dros 1,000 o bunnoedd, so oedd hwnna'n amazing. Ie, oedd e'n greit. Oedd e'n really great. Wel, atgoffwch ni am y gynger, pryd mae hyn yn digwydd nawr? Mawrth o Fedwerydd yn Eglwys St Mary's yn Porthewin. A ble geith rhywun docyn? Ar trwyddo Sef Nicola neu yn Seawards yn Porthewin. Reit, a mae gwybodaeth i gyd ynglyn â sut allwch chi helpu sy'n chi eisiau cyfrannu mewn unrhyw ffordd. Mae hwnna i gyd wedi bod ar y sgrin gyda ni hefyd. Ie, mae'r achos yn un arbennig. Cofiwch eich teulu i gyd, Nicola yn arbennig. A phob hwyl gyda'r codi arian. Diolch. Diolch yn galon i chi'ch dwy, ie.